Ṋamusi ndi khou ngo amba na vhathu nga maanḓa vhane vha vha dzi mbinganoni especially vha tshe vhaswa kana vhane vha vha kha dzi relationship dzine vha kho ḓi tou vha boyfriend na girlfriend. Vheiwe havha vho no funesa nga maanḓa u ṱala kana u litsha muthu khoyu u na munna wawe ane hoyu munna wawe ndi wavhuḓi nga maanḓa a tshi sedza murahu hangei a wa wana mia wawe ngo maliwa makhulu wawe ngo maliwa makhadzi wawe ngo maliwa muthu a tshi amba tshithu tshiṱukuṱuku ni khou ṅala. Muthu a tshi to ita tshithu tshiṱukuṱuku ni khou ṅala ni khou paka dzi bege ni khou ṱuwa ni khou ya hayani ndi ni vhudza zwori hu vha hu khou itea mini a si uri ni no wana hoyo muthu ni ḓo dovha na wana muṅwe matsheloni point ndi ya uri ni funa u sedza uri inwi ni bva gai ende ni funa u sedza uri inwi no rabela na bulesiwa ni vhungafhani ni tshi khou bulesiwa hone vhaṅwe vha haṋu vho bulesiwa naa arali na wana uri a vho ngo bulesiwa ni zwi ḓivhe uri hoyo munna ha khou khakha. Muthu ane a tea u shumesa mbinganoni ndi muthu wa musadzi, muthu ane a tea u shumesa mbinganoni ndi muthu wa mufumakadzi kana wa musidzana nga nḓila ḓe ndi uri you have to always pray nga nnḓani ha thabelo ni tea u ita zwithu zwoṱhe zwine musadzi a tea u zwi ita arali zwi tshi khou amba uri ni a tea u bika zwavhuḓi ni tea u zwi ita nahone tshifhinga tshoṱhe arali zwi tshi khou amba uri ni a tea u sa fhela mbilu no ṱavhanya u hangwela ni tea u zwi ita nahone tshifhinga tshoṱhe zwi swika hune na neta ngauri vhunzhi ha maneto saṱhane u a shumisa u ni dzhiela zwe mudzimu a nifha. Ni ḓo pfha muthu a tshi to amba a tshi ri ha vho ḓo maliwa nṋe mianga vha vho maliwa ho vho ḓo maliwa nṋe ni sedze munna o ni malaho ni khou vhidziwa nga curse ya lushaka lwa haṋu uri ni bve kha mbingano ine na vha nayo ni khou vhidziwa nga tshengelo ya lushaka lwa haṋu uri ni bve kha mushumo we na u dzhena khawo ni sedze muthu khoyu u khou kola u social worker ha wona social worker na ḽithihi ni humbula uri mamuya kana dzi curse dza lushaka lwa haṋu a si uri a zwo ngo tendeliwa uri inwi ni maliwe ngo rala a zwo ngo tendeliwa kha lushaka lwa haṋu uri ni shume sa social worker a zwo ngo tendeliwa sa lushaka lwa haṋu uri ni to shuma sa clerk zwavhuḓi vhuḓi na no tea ni khou rengisa mivhili hangei na vhaṅwe zwavhuḓi vhuḓi na no tea ni tshi khou sokou vhumbuluwa hayani ni songo tholiwa zwino no no tholiwa vheiwe ni a ḓi hangwisa zwo ri ni bva gai na thoma u na thoma u humela murahu A ri humeli murahu riṋe ri tshila ri tshi ya phanḓa arali ri tshi khou bva kha mbingano kana ri tshi khou bva kha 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 ri tshi khou bva kha kha mushumo ri funa u bva nga promotion hu si nga u litsha hetshi spirit tsha u humisela murahu ndi tshone spirit tshine ra khou tea u tshi litsha nga u ṱavhanya hetshi spirit tsha u ṅala nḓilani muya wa mudzimu a u ri tendeli riṋe mudzimu washu ndi mudzimu a re na way forward ni khou vhidziwa nga mimuya ya haṋu i si na way forward ni khou huweleliwa nga mimuya ya haṋu i si na future ndi yone ine a khou ni bvisa kha zwithu zwine na vha nazwo muthu a tou shumisa munna wawe ari ndi uri houḽa munna hai nṋe thi mu ṱoḓi ngauri nṋe wa mbora na musi ri tshi ita sex wa mbora muthu a vhuya a to amba uri ndi uri na musi ndi tshi mu khisa soko ntshela mare ndi mare fhedzi ane anga ni bvisa kha mbingano yanu ni khou huweleliwa inwi ni khou huweleliwa nga khese ya lushaka lwa hanu lwa heiḽa khese ire kha vhakomana vhanu heiḽa khese ire kha miyanu heiḽa khese ine ya vha kha vhomakhadzi wanu i khou ni huwelela iri vhuyani ni dzhoinane na vhaṅwe ende inwi ni mbo ḓi namba na shumisa dzi mistake dza muṅwe muthu ahuna muthu a si na mistake ende a ri koni u tshila ri tshi fana ngori a ri ngo bebiwa nga muthu muthihi even izwi na vhathu vho bebiwaho nga muthu muthihi vha sa fani zwino vhe wene ndi khou ni vhudza uri tshifhinga tshoṱhe thi tshilani ni tshi ḓivha zwa uri ni khou ya phanḓa ende hune na bva hone ni ḓo bva nga promotion hu si ngo litsha nḓilani na thoma u litsha nḓilani ni vha ni khou itiswa nga mini nga mimuya ya vivho na thoma u litsha nḓilani ni khou itiswa nga muya wo ḓihudza ende muya wo ḓihudza u salelisa luṅwe murahu a ni nga vhi na tshivhuya muthu u bva mushumoni o promothiwa muthu u bva mushumoni u bva mbinganoni o to lovheliwa zwo to fhela ri fhambanyiwa nga lufu a ri fhambanyiwa nga zwiṅwe ndi uri kana u tovha mini a zwi ri fhambanyi rine ri dealer nga dzi promotion a ri deal nga dzi premature divorce a ri deal nga dzi premature mushumoni hangei zwithu zwa sokou fhelela muyani ra tenda ndi khou ri humbela vhana vhashu arali ni mushumoni shumesani u fana na murahu ngori u litsha hani u shuma ni tshi ri hai thina nda vha ndo iḽa boso ni zwi ḓivha uri vhusiwana vhu khou ni huwelela hezwiḽa zwine ni tshi humbela a tsha kale zwi khou ni ṱoḓa zwo ni ṱuvha vha na masiari avhuḓi thank you.